for di curason di San Nicolas nos a trece pa bo e tremendo evento. San Nicolas a abrasa e actividad aki, un tremendo anochi di jazz cu Carlos Verslips Jazz Expo. Wel e actividad aki ta e celebracion di Jazz Appreciation Month y International Jazz Day. Prome bia lo worde organisa na San Nicolas? Wel e prome bia di hopi tempo, na aña mi ta kere aña 2010 nee, diesun, m'a organisele na na San Nicolas na Skol di Arte. Tur e otro bianan e ta na diferente parti di Aruba. Wel awenochi tin sinku sinku presentacion. E prome ta Caribbean Combo, esun ku ta tokando awoki ta ta Eric Jan and the Groove Hunters. Sigui pa esun mi grupo cu ta Carlos Bishop Quintet, despues e Oruba di Reno Steba y final Franklin Granadillo Band. Tur ta bandanan local of tin banda internacional tambe? Wel tur ta banda local pero mi tin dos dos artista invita di Merca, un saxofonista cu yama Anna Nelson y e trompetista cu yama Zoe Murphy. E idea di como a invita dos Dos musico hende muhe ta pasobra Carlos Bislip Jazz Expo p'e proximo sinku añanan lo bai purba pa focus riba highlight the women in jazz. Anto anto e dos persona aki ta hendenan ku grado hopi alto studia den jazz. Pa prome biaha o di dos biaha organisa na San Nicolas bo ta satisfecho? Si, e outcome ta hopi bon. Mi ta kere San Nicolas, manera ta bisa den termino di negoshi, e fondo ta cayente suficiente pa cuminsa haci actividadnan mas hopi na San Nicolas. Hendenan local y turista a bin bishita e actividad awanochi? Mi ta comprende cu tin hopi hende local, pero tambe tin varios turista tambe cu a bini. Manera bo sa e ultimo siman nos ta promocionando e evento aki ya ta pa diesshete aña caba cu ta wordo organisa cu ta en coneccion cu celebracion di Dia Internacional di Jazz. Abo como un compositor areglista Kon bo ta mira e aktividatnan aki? Bon, mi tin ku bisa, mirando tur e añanan, por sierto ami a kuminsá ku e promé tambe konhuntamente ku Carlos Bislip, anto mi a mira kresemiento den asistensia di públiko kaminda poko poko bo ta ripará ku e públiko di Aruba ta kuminsá familiarisá su mes bo sa ku e músika di jazz. Dus ku apart di tur e muziknan ku ta zona rònt òf konsiertonan ku tin, tòg tin un otro opshon tambe i bo ta mira awenochi e resultado. Tur esnan ku no konosé Ivan Quanders, den kuantu banda bo a partisipá? Kuantu banda bo a graba na Aruba? Òf kuantu banda mi no a graba? Pa kontestá e pregunta, praktikamente tur banda, mi tin ku bisa kasi tur banda a graba.